Tid i d-yettwalin TQ5, akken teẓram, TQ5 tettak akka awal i yal argaz d tmeṭṭut taqbaylit, tamaziɣt s umata, ixeddmen di yal leḥric n tudert. Tikkelt-a nruḥ ɣer tdamsa, tadamsa, nruḥ ad nsawel-as i yiwen yellan akka d aselmad di tussna n tdamsa di tesdawit n Tizi Wezzu, tqesdit, i wakken ad d-imeslay ɣef ayen imu qqaren asaḍuf adriman, la loi de finances akka yezrin, axaṭer d tin i iruḥen am akken tessefqeɛ aṭas n medden. Ad s-iniɣ i uselmad asdawan Belqasem Buxruf. Azul fell-ak a Belqasem. Azul a Racid, azul imsefliden akk n TQ5, azul i kra n waytmaten-nneɣ i ɣ-d-yettwalin deg umḍal merra. Atan tesliḍ-d i tezwart, tazwart i d-bdiɣ, bɣiɣ kan ad tt-ncudd ugar ɣef usaḍuf-agi adriman, la loi de finances yezrin akka, amek i tt-yettwali wergaz i icudden tussna-agi n tdamsa i k-icban a Belqasem? Ilaq ad neḥṣu belli lqanun n tedrimt n 2021 i d-thegga ddula n Lezzayer d lqanun ara teɛreḍ i wakken ad teṭṭef ahat tarwiḥt alamma i d-yuɣal ssuq, déjà i d-yuɣal lḥala n tudert ay akken tella, axaṭer tella tiyita-agi n waṭṭan i d-imɣan ɣef ddunit merra i tt-iḥuzen, i s-yerẓan ifadden i tdamsa-nsen, i tdamsa n Lezzayer. Tis snat diɣ ad teɛreḍ i wakken ad teṣber, ahat ad teṭṭef akkagi ciṭuḥ n terwiḥt, alamma d-uɣalen leswam n ssuq n ṣṣehd, ayen umi qqaren lpiṭrul akked lgaz, ar kra n ssumat akka ɛlayen ara s-isemḥen ad tejbed aṭas n tedrimt. Axaṭer ilaq ad neḥṣu belli nekkni di tmurt n Lezzayer, ddewla txeddem-d lqanun n tedrimt ɛla ḥsab n wakken ileḥḥu ssuq n ṣṣehd, ssuq n lpiṭrul neɣ leswam n lpiṭrul akked lgaz. Neḥṣa belli 97% n wayen i d-ikeččmen tadrimt, la fiscalité n Lezzayer, tkeččem-d s lpiṭrul. Neḥṣa belli aṭas n wayen, ugar n 90% n wayen teznuzu tmurt n Lezzayer ar tmura n lberrani, i wakken ad d-tawi s les devises, d lpiṭrul. Ɣef wayagi, melmi ara izid ssuma n lpiṭrul akkagi neɣ lgaz, tettaf iman-is, tesɛu tadrimt, tettṣerrif mebla cceḥḥa. Melmi ara d-tṣubb leswam, akken iḍran deg iseggasen-agi ineggura, tḥerres akkagi tasanturt akken qqaren, elle serre la ceinture, u tettɛaraḍ amek ara d-texdem un budget ara s-isemḥen kan, yeɛni ad telḥu. Aseggas-agi, melmi ara nwali la structure de la loi de finances, amek i d-tettwaxdem, ad naf belli, la, axaṭer ilaq ad d-nessefhem i yimsefliden belli lqanun n tedrimt yesɛa sin yeḥricen, snat tamiwin, tama n wayen umi qqaren les dépenses, les recettes, tayeḍ-nni les dépenses. Yiwet n tama teskan-d anda ara d-tessekcem Lezzayer iṣurdiyen, tis snat, amek ara ten-tṣerref, wamek ara ten-tesselḥu alamma ifuk useggas n 2021. Melmi ara nruḥ ar wayen ɛnan les recettes, ad nessekcem iṣurdiyen. Lezzayer thegga-d aseggas-agi aṭas n tebzarin tijdidin i yeɛnan ama d wid i d-ittawin isenfaren di berra, aṭas akkagi n les produits di berra, llan diɣ kra n tebzarin thegga-tent-id i tkubbaniyin, terna-d même akkagi kra n tebzarin yeɛnan imdanen, ama d tin, d'ailleurs tella yiwet tessewham ciṭuḥ, Lezzayer d tamurt anda mi iruḥ-ak upaspuṛ-inek, ad txellṣeḍ fell-as 500 000, ma i tmurt n berra i tettɛiciḍ, iruḥ-ak upaspuṛ-inek, ad txellṣeḍ fell-as tabzert umelyun i wakken ad k-t-id-ɛiwden. Yeɛni, ad twaliḍ kan, ilaq ad jemɛen iṣurdiyen, dɣa ufan-d akkagi ttawilat-agi i wakken, rnan-d diɣ, nnan-d belli mazal Lezzayer tettkel ɣef la fiscalité pétrolière, ɣef tebzert i d-ittekken di lbiɛ les produits pétroliers. Dɣa melmi ara nwali aseggas-agi amek i d-tettwabna lqanun n tedrimt, nufa belli Lezzayer terra di lqanun n tedrimt ugar n 19 imelyaren n dolar, n dinar, d ccɣel la fiscalité ara i d-tekcem di lpiṭrul ara tṣerref, ayagi ɛla ḥsab n yiwen le prix de référence, lbiɛ n lpiṭrul, lgaz di ssuq agraɣlan n 37 idularen i ubaril. Ilaq ad neḥṣu belli niqal Lezzayer txeddem, tessewsaɛ akka i d-texdem lqanun n tedrimt, ɛla ḥsab n yiwen n ssuma n 50 idularen, mi dɣa deg wasmi i d-iṣubb ssuma n lpiṭrul di ssuq n ddunit, tṣubb-it-id ar 37 idularen. Ma d ayen yeɛnan aḥric uṣerref n les dépenses, ad naf belli Lezzayer mazal-itt tettkemmil deg uṣerref n iṣurdiyen ɣef wayen yernan tamḥaddit, la défense. Ilaq ad neḥṣu belli gar le ministère de la Défense weḥd-s yugar, yewwi ugar n, amur, iɛedda ciṭuḥ umur wis rebɛa n tedrimt akk n Lezzayer, yewwi-t yiwet n tneɣlaft, d taneɣlaft n temḥaddit, le ministère de la Défense. Ma nerna-yas aḥric i wuɣur teqqen la police, c'est-à-dire le ministère de l'Intérieur, ad naf belli ugar n 40% idrimen n Lezzayer ttuṣerrafen ɣef wayen yeɛnan la sécurité akked, d ayagi zemreɣ ad d-isbin belli Lezzayer mazal-itt tfak-agi la logique-nni militariste, et cetera. Tagi d tamezwarut. Tayeḍ nniḍen diɣ, ilaq ad neḥṣu belli Lezzayer di lqanun n tedrimt-agi teṭṭef aṭas n yidrimen, twelleh-iten ayen umi qqaren le budget de fonctionnement. Ayɣer? Axaṭer ayen akk tesɛa, ma d les APC, les fonctionnaires, la fonction publique, akked les infrastructures, akked sselḥa, les administrations tesɛa, ilaq ad txelleṣ ixeddamen tesɛa aseggas-agi, ur d-teǧǧi ara aṭas n tedrimt i wayen umi qqaren le budget d'équipement, c'est-à-dire ayen s wacu tezmer ad texdem ciṭuḥ le développement, neɣ ad d-theggi isenfaren ijdiden ara yessemḥen i tdamsa neɣ i tmurt, i wakken ad taẓ ar zdat. Le budget de fonctionnement a été maintenu en l'état. Le budget d'équipement a été réduit quasiment de 30%, c'est-à-dire ugar n 30% i d-ineqsen di le budget d'équipement. Ayagi ad d-iban belli d isenfaren, d anegmu, d le développement ara ixaṣṣen Izzayriyen useggas-agi n 2021. Tayeḍ nniḍen diɣ, ilaq ad tt-id-sedduɣ deg wayen walaɣ di ssuq-agi n tedrimt, ilaq ad neḥṣu belli ay akkenni llan iḥricen umi fkan aṭas n tedrimt, ladɣa iḥricen yessexdamen aṭas n lɣaci, neɣ iḥricen yeqqnen ama ar ttrebga, neɣ imjuhad, les ministères de la rente, akken umi sen-neqqar, le ministère des Moudjahidine, mais yella yiwen n lministère mazal yettawi aṭas isardinen, c'est le ministère des Affaires religieuses. Ilaq ad neḥṣu belli di lqanun n tedrimt n 2021, ayen ara tṣerref tneɣlaft n lecɣal n ddin, n temsal n ddin, ayen ara iṣerref ministère des Affaires religieuses, d ayen ara ṣerrfen tmanya les ministères ma nesdukkel-iten. Ad teṭṭfeḍ le ministère de la Culture, le ministère de l'Industrie, le ministère des Mines, le ministère de l'Environnement, le ministère de l'Artisanat, du Tourisme, ad ten-tesdukleḍ akk, ur yewwiḍ ara le budget n yeḥricen-agi, rnu-as win n l'environnement akked les postes et télécommunications, ad teṭṭfeḍ akk le budget-agi, ad tesdukleḍ, ur d-tessufuɣeḍ ara le budget n le ministère des Affaires religieuses. Wagi diɣ yettban-ay-d belli deg uḥric aserti, ddewla n Lezzayer mazal tessexdam ddin, tessexdam akka ddin i wakken ad thudd, i wakken ad tkemmel ad tdomini la société. Ayagi, ayen i ilaq ad ɣ-d-yessiwel akken nella, il doit nous interpeller, i wakken ad nessiweḍ ass-agi ad d-nini ayagi ur ilaq ara ad d-yili. Ma nwala diɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen, ilaq ad neḥṣu belli la loi de finances-agi est une loi financière, en fait, lqanun n tedrimt, c'est une loi financière à déficit. Elle a été conçue à déficit, c'est-à-dire tura Lezzayer ad tenṭer i wakken ad teṭṭef ayen i tt-mazal, les réserves de change, i wakken ad tent-tṣerref. Lḥaǧa nniḍen di ilaq ad nwali di lqanun-agi n tedrimt n 2021, mazal Lezzayer teṭṭef deg wayen umi qqaren les plans spéciaux, les fonds spéciaux, d les fonds, c'est-à-dire d tadrimt akkagi tettwellih ar iḥricen parfois ssewhamen, yeɛni, ama d iḥricen i tamaḍin-inna Buẓul n tmurt, neɣ tamaḍin-a les hauts plateaux, ulac akkagi aḥric, yeɛni, yeɛnan ar tmurt n Leqbayel, timura idurar, ayen s wacu ḍelben aṭas n les députés, ladɣa le député Xaled Tazaɣart, i iḍelben i wakken ad yili yiwen n leblan s ddemma i tmurt n Leqbayel, neɣ i tmura, i temnaḍin idurar, ur t-id-xdimen ara. Mais melmi ara nwali ayen i d-yellan i les fonds spéciaux-agi, ad tafeḍ mazal yiwen n le fonds spéciaux, qqaren-as deux fonds spéciaux, yiwen le fonds spécial de la gestion des cités militaires, wayeḍ le fonds spécial de la gestion des cités de police. Or que, melmi ara twaliḍ les budgets yellan, ilaq ass-agi ad ten-kksen wigi, ad kksen les budgets-agi, les fonds-agi, i wakken ad ten-wellhen ar wanda nniḍen, dɣa ar tama n wegdud i ten-yeḥwaǧen, ɣer tamaḍin i ten-yeḥwaǧen. D ayagi akk i nezmer ad nwali aseggas-agi di lqanun-agi n tedrimt n 2021. Tanemmirt a Mass Buxerruf, yelha wayen i d-tefkiḍ, tefkiḍ taḥawact, yeɛni, u d ayen yessewhamen. Ma twaliḍ akka i t-id-tenniḍ, taneɣleft n temḥaddit, rnu-yas taneɣleft n ugensu, anda i sexdamen tamsulta, la police, rnu-yas taneɣleft n temsal n ddin, ma fehmeɣ di tlata yid-sen, ugar n uzgen n lbudji n tmurt i iruḥen. Aseqsi-w, Mass Buxerruf, d akken nezmer ad nefhem, xaṭer adabu iṭṭfen s lɛesker, temsulta n Lezzayer, ad nefhem iwacu adrim yettruḥu akkaki s iserdasen akked temsulta. Ama a win yufan, s wudem-agi umusnaw n tdamsa, d win yettabaɛen mliḥ tasertit n tmurt, iwacu dima adabu azzayri mazal yettak azal aṭas, aṭas i ddin, d acu ad s-d-yawi ddin ma yella yettak aṭas n tedrimt, u mazal yeǧǧa yeɛni di tmendawt-ines, awanek azzayri mazal yesɛa ddin, l'islam. Iwacu yessexdam tineslemt, s tmuɣli-inek, akkaki? Ilaq ad neḥṣu belli qqaren la religion, c'est l'opium du peuple, yeɛni ddewla teḥṣa ayagi, opium, asexdem-agi n ddin, iwakken ad twelleh amek yettxemmim wegdud, ad twelleh diɣ agdud akken ur d-yettenkar ara, neɣ iwakken ad testeɣleb fell-as. Ayagi mačči ala Lezzayer i t-ixedmen, cukkeɣ akk timura anda yella usafar-agi n ddin, ddewla tettaṭṭaf-d akkagi imdanen, ternu tessekcam tadrimt iwakken ad twelleh même ula d imawlan-nni n ddin iwakken ur d-ttenkaren ara contre. Ilaq ad neḥṣu belli nekk ɛaceɣ tidak-agi akked kra i yi-d-isfehmen di tefranin akk iɛeddan, ladɣa di tefranin n tselwayt, dans les élections présidentielles, acḥal iberdan i yi-d-nnan widak-agi yellan di les réseaux, ama i Bouteflika neɣ i wiyiḍ, nnan-d belli nekkni nessexdam, yeɛni, imawlan-agi yeṭṭfen imekwan n ddin, imḍaqan-agi n ddin, ama d leǧwameɛ, ama d zzawiyat, nessexdam-iten i wakken ad ɣ-d-awin wid ara ibuṭin fell-aɣ, neɣ wid ara iwellhen lɣaci, i wakken ad qeblen le discours officiel. Yeɛni, en fait, ilaq ad neḥṣu belli le réseau des mosquées, neɣ le réseau des zaouïas, le réseau des hommes de religion est tellement puissant que, effectivement, on le maintient avec des financements parfois incontrôlés, parce que ilaq ad neḥṣu belli aɣbel ur d-iqqim ara di ddin, ma ddewla n Lezzayer teɛref belli ddin l'islam ilaq ad tbedder ɣur-s, d ṣṣeḥ, llan Izzayriyen d inselmen, ahat ilaq ad xedmen wagi, mais ilaq ad tili rraqaba. Axaṭer ar ass-agi, neḥṣa belli aṭas n yidrimen i ileḥḥun deg uḥric-agi, ama n zzawiyat, ama n leǧwameɛ, meɛna ddewla ur d-tgi ara akkagi les mécanismes i s wacu ara tɛass, ara d-teg akkagi taɛessast ɣef tedrimt-agi, wakken ad neḥṣu anda tella. Neḥṣa belli deg iseggasen n 90 aṭas n yidrimen i iruḥen ar ifassen irebraben, yeɛni ddin-nni umi tettak ddewla, leǧwameɛ-nni, zzawiyat-nni umi tefka ddewla iṣurdiyen, ad tesseḥbiber fell-asen, tufa uɣalen-d, kkren-d mgal-is, ɛawnen les terroristes. Tayeḍ nniḍen diɣ ass-agi, ilaq ad neḥṣu belli d adrim n ccɛeb, d adrim i d-ittruḥun sɣur-neɣ, d tabzert-nni nettxelliṣ, i s-isemḥen i wakken ad sleḥwin yis leǧwameɛ. Ass-agi, nesɛa lḥeqq nekkni ad d-nini, ilaq ad d-tili rraqaba, ilaq ad d-ilin les bilans, ilaq ad yili le contrôle i wakken ad neḥṣu amek ttuṣerrafen iṣurdiyen-agi. Il y a le Fonds national de zakat, ar ass-agi ur neḥṣi ara anda ttekken iṣurdiyen-is. Aṭas akkagi n tedrimt i d-yettwanejmaɛen sya u sya, ama ad bnun leǧwameɛ, aql-ak tettwaliḍ di tmurt n Leqbayel, ulac anda ur tella teplaque bina masjid, mais leɛmer nesla akkagi, ad ɣ-d-inin ansa d-ttekken iṣurdiyen-agi, anwa ttruḥun, anwa i ten-iselḥuyen, anwa i ten-iselḥuyen, ma d ṣṣeḥ dɣa iṣurdiyen-agi ar leǧwameɛ. Aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Aql-aɣ daki, ur nebɛid ara ɣef Udekkar, tama-agi n Bgayet, neɣli-d yiwet n taddart akka tamecṭuḥt, qqaren-as Timri Meḥmud. Daki, wa d lwelha, daki ad twalim, ila lǧameɛ yakan, maca, ma nelḥa kan ciṭaḥ akka kan, akka kan zdat, d acu ara naf? Ad naf daki asenfar n lebni n tmezgida neɣ mecruɛ bina masjid. Annect-agi, tiplakin tigad daki sɛan des comptes bancaires, ad ten-tafeḍ di yal tama, di yal taɣmert, di yal taddart n tmurt n Leqbayel, ansi ttekken iṣurdiyen, i wacu ḥaca les projets de mosquée i yettilin, ayen akka mačči d ayen nniḍen i zemren ad sfaydin Iqbayliyen, ladɣa ilmeẓyen. Tura, ad nruḥ s anga nniḍen, mazal-aɣ daki, tebɛet-iyi-d, ur ttnawit tɣawsa. Nettkemmil taddart-agi tamecṭuḥt, Timri Meḥmud, twalam lǧameɛ, projet de construction de nouvelle mosquée, u daɣen, gar tamawt belli di tesnalkin tineggura, lecɣal mi gar qwat deg uberdan, muṣalla neɣ salle de prière. Zik ulac-itent, d acu yeǧǧan tura lecɣal-agi wan s waṭas, am wakken tamurt n Leqbayel, ayen i s-d-iṣaḥen kan, ḥaca leǧwameɛ, illa aṭas n lecɣal nniḍen, maca ilaq ad nefhem ansi i d-ttak tiyitiwin-agi, ayen akka tamurt n Leqbayel, lecɣal-agi ulac-iten zik, seg wasmi, si 99 d asawen, ṭṭuqten lecɣal-agi, ahat yella l'agenda deffir, ilaq ad t-nefhem. Meɛna, yeɛni, ur d-teqqim ara kan. Je pense qu'il faut un audit. Moi, d'un point de vue économique, je suggère qu'il y ait un audit, aussi bien sur la gestion des fonds destinés au ministère, mais aussi sur la pertinence de la budgétisation d'un certain nombre de... Akken-nni zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef le ministère des Affaires religieuses, zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef le ministère des Moudjahidines, axaṭer ula dinna yella ubaxix nniḍen. Cukkeɣ ass-agi ilaq ad nesseḥreṣ i wakken ad d-nesmekti i wigi yettṣerrifen tadrimt n tmurt, belli di lweqt am wagi, di ccedda-agi i tettɛici Lezzayer, awufan tadrimt-agi ad tt-nwelleh ar usnerni, ar usefti, ar wexlaq n lxir. Axaṭer ma nkemmel-itt akkagi, on n'a pas créé de la valeur ajoutée. Ur nessaweḍ ara ad nexdem ayen umi qqaren la formation brute du capital fixe, c'est-à-dire, yeɛni, ad naccumuler la richesse, ad nezmer azekka ad nuɣal d tadamsa tarqaqt kan akka, ur nesɛu ara lqedd ara s-isemḥen ad tebded akken lɛali zdat tdamsiwin n ddunit. Cukkeɣ ma llan-d akkagi yergazen at lxir, ad ḥṣun belli tadrimt ass-agi ilaq bnadem ad yesseḥbiber fell-as, yerna melmi ara tt-iṣerref, ad tt-iṣerref kan s leɛqel, ad tt-iṣerref ar anda akken ilaq, i wakken, yerna ad tt-iṣerref i wakken ad s-d-tawi, ad s-d-teglu aṭas n lfayda. Ma d aṣerref-agi sya u sya i lecɣal n tsertit neɣ i wayen nniḍen, cukkeɣ ur ɣ-ittsemmiḥ ara ad nebnu tadamsa. F acu i k-id-steqsaɣ ɣef temsalt-agi, qbel ad d-aɣaleɣ ɣef temsalin nniḍen n ddin, acku bɣiɣ ad cuddeɣ aseqsi-agi s aseqsi d-itteddun, liḥala n tmurt taqbaylit, twalaḍ ussan-agi yeṭṭuqqet umeslay ɣef lǧameɛ-nni n At Weɛban, am akken ccɣel adabu azzayri yeffeɣ-it leɛqel, imi sxedmen tamezgida neɣ lǧameɛ akken ad yili deg-s le haut-parleur, akken ad sfuglen Yennayer, yeffeɣ-it leɛqel, iceggeɛ ijadarmiyen, le ministère des Affaires religieuses sekcem-d iman-is s le communiqué, chaque fois, iwacu annect-agi, ayen akka i ten-yeffeɣ leɛqel? Et pourtant, nekkni ɣur-neɣ lǧameɛ n Leqbayel, la fonction-ines, tawuri-ines, temxalaf ɣef twuri n wanda nniḍen. D ayen umi qqaren la réaction de la Vierge effarouchée. Acu ur ḥṣin ara, c'est que di tmurt n Leqbayel, ladɣa di tamaṭ-inna n At Weɛban, la laïcité, c'est un vécu, c'est un vécu partagé. Mačči d lḥaǧa, yeɛni, i yellan tebɛed fell-aneɣ. D aya, tamurt n Leqbayel tesɛa leɛwayed-is, tesɛa amek tettwali ddin. Ayen ixulfen balak ɣef tamaḍin nniḍen, c'est une spécificité culturelle et, en fait, et séculaire, c'est que di tmurt n Leqbayel, ddin atan di la sphère privée, c'est une liberté individuelle. Et puis, leǧwameɛ mačči d ddewla i ten-ibennun, mačči d ddewla i ten-yettfonctionner, i sen-d-yettaken tadrimt, ils ne sont pas suffisamment contrôlés comme ils le sont ailleurs. Le village At Weɛban, d'ailleurs, que je salue, et je salue tous ces jeunes, notamment Lezhar Bessaadi, qui est un ami, à qui j'exprime toute ma solidarité. D taddart, yeɛni, i yellan akkagi d amedya n uselḥu akken iwata n tuddar n tmurt n Leqbayel. C'est un village exemple que nous devons tous quand même saluer et remercier et que nous devons protéger. Ma nwala belli ahat bɣan ad t-id-wten, neɣ ad t-id-wten ar lsas-is, neɣ ar weqɛad inna yeqɛed, axaṭer en tout cas, neḥṣa belli la brèche-agi i d-fetḥen ɣef taddart n At Weɛban, ahat ass azekka zemren ad ɛerḍen i wakken ad tt-ssiɣen akk s lxuf ɣef tuddar nniḍen, i wakken ahat ad d-sbinen belli ddewla mazal-itt teṭṭef, yerna tezmer ad tesselḥu nettat tuddar, ur tent-sselḥuyen ara tseqquma n taddart, et cetera. Et puis, je pense que à travers cette attaque, ce n'est pas seulement le village At Weɛban qui est attaqué, mais c'est plutôt la Kabylie dans ses principes, ses principes de la séparation de la sphère religieuse et de la sphère politique et sociale. Il faut juste faire attention, il faut juste faire attention et montrer plus de solidarité. Cukkeɣ tura akk i ilaq ad neddukel, ad nemsawal wway-gar-aneɣ, ad nemyeɛqal, i wakken ur nettaǧǧa ara ad ɛezlen yiwen wemdan, neɣ yiwet n taddart, neɣ yiwet n tamaṭ, i wakken ad tt-wten, ad sḍeɛfen umbeɛd tafekka n tamaṭ-inna-nneɣ. Ala, ilaq, tura i ilaq ad neddukel, tura i ilaq ad d-nesban belli d atmaten akk i nella, yernu ur nqebbel ara i wakken ad yettwet yiwen deg-neɣ, neɣ yiwet tama di tfekka n tmurt-nneɣ. Dagi ilaq ad, le message, c'est, en fait, c'est un message de solidarité. Il faut être très solidaire en ce moment. Tura akk i ilaq ad d-nesban belli neddukel, belli aql-aɣ deg yiwen uwellih, yiwen umkan, ar yiwen umḍiq akk la nettwali, yiwet n tmuɣli akk i ɣ-icerken, ladɣa di temsal-agi yeɛnan ddin, axaṭer ur ilaq ara ad ɣ-ssiwḍen, ad ɣ-d-sferqen s temsal-agi n ddin. D'ailleurs, la réaction du directeur des affaires religieuses, qui yeqqar di tmurt n Leqbayel, on a prévu de construire 230 neɣ 270, neɣ ur cfiɣ ara akken i le chiffre, écoles coraniques et mosquées. Premièrement, d bu lekdub, axaṭer ur sɛin ara, il aurait dû yeskiddib ara. Ilaq ad neḥṣu belli asenfar-agi ɣef i d-ihedder, bac kan ad yesxelɛ ara lɣaci, il veut créer une polémique. D yiwen le projet de réhabilitation de plus de 200 lieux de culte, c'est-à-dire d aɛiwed ad sen-ɛiwden akk, wa d la peinture, wa ad s-ɛiwden ad s-xedmen l'extension, wa ad s-ɛiwden ssqef. C'est une réhabilitation, il n'y a jamais ce projet de 235 mosquées. Déjà d lekdeb, tis snat, ddewla n Lezzayer ur tesɛi ara iṣurdiyen wakken ad tebnu ayagi leǧwameɛ. C'est juste une réaction un peu, ayen umi qqaren, d ad tferɛen akkagi cwiya, belli aql-aɣ belli nezmer, ur ɣ-tessexlaɛem ara, nekkni mazal ad nkemmel, et cetera. Yerna tella kan yiwet lḥaǧa, nekkni nhedder balak s ddin-nni aṛeḥmani, s ddin-nni n lejdud, ddin iṣeḥḥan, ddin yeṣfan, ddin s nniya, nutni s ddin n teḥraymit i d-heddren, lakked ddin bu tferɛen. C'est toute la différence gar wid yettwalin ddin belli d azref n wemdan weḥd-s, ad iɛic akken i s-yehwa gar-as d Ṛebbi, lakked wid yettwalin iman-nsen d iṛebbiten di lqaɛa, ad sselḥuyen medden akken bɣan, yella umgarad d ameqqran. Cukkeɣ akka tura, d nekkni i yellan deg ubrid iṣeḥḥan, d nekkni i yellan di ddin iṣeḥḥan, d nekkni i yesɛan tamuɣli iṣeḥḥan, tamuɣli yelhan ɣef ddin, mačči d nutni. Ruḥeɣ tura s aḥric nniḍen i yewwin aṭas aṣurdi si usaḍuf-agi n tedrimt n useggas-a, akka i t-id-tenniḍ, ayen imu neqqar kiki s taɛrabt, les anciens, neɣ s tefransist, les anciens mujahidin, ad s-nsemmi wigad i yellan d imeɣnasen n tegrawla 54 ɣer 62, Belqasem, man tura, ma yella llan, ma yella mazal, ur ẓriɣ acḥal mazal, ɣef mačči aṭas, axaṭer ma yella llan, ad tafeḍ di leɛmer-nsen 80, 90 iseggasen, wigad i yellan d imeɣnasen n tegrawla n zik, les anciens mujahidin, ad ig Rebbi ad ilin waḥed 10000, 20000, ma mazal ddren. Iwacu yewwi aṭas n lbudji? Acu xedmen yis-sen akkaki? Acu i ten-yessexdam udabu azzayri? Mazal yessexdam tadrimt i wanect-agi? Ilaq ad neḥṣu belli akken i d-hedreɣ ɣef uḥric neɣ ɣef tneɣlaft n ddin, ara d-hedreɣ ɣef tneɣlaft n yimjuhad. Ilaq ass-agi, wigi yellan ɣef uqerru n ddula, ad sɛun tabɣest, ad sɛun lkuraj, i wakken ad ruḥen ad xedmen un audit de dépenses du ministère des anciens combattants, neɣ lmujahidin, akken i sen-qqaren. Ur ilaq ara ass-agi ad complexer. D'ailleurs, je tiens à préciser que je suis issu d'une famille révolutionnaire et que je n'ai pas de leçon à recevoir, yeɛni, wid yennuɣen ɣef tmurt-agi, neɣ wid yemmuten ɣef tmurt-agi, ad ten-nawafiq ṛṛay-nneɣ, d imawlan-nneɣ, d lejdud-nneɣ, d nutni i yefkan tarwiḥt-nsen. Ahat arraw-nsen ass-agi, neɣ tilawin-nsen, yessi-tsen, tuǧǧal-nni, uklalent i wakken ddewla ad sent-id-tefk afus n lemɛawna, ad sent-id-tefk tadrimt, i wakken ad tent-tɛiwen ur ttɛicint ara di ddel, i wakken ad ɛicent di la dignité. Wagi, bla mzeyt ddewla, bla mzeyt-nneɣ akk, tarwa n ccuhada, tilawin n ccuhada, neɣ yessi-tsen, d yessi-tneɣ akk, d tiyemmatin-nneɣ akk, uklalent leqder-agi, ulac n uɣbel. Tella kan yiwet lḥaǧa, c'est dans la gestion politique du dossier et des finances dédiées au ministère des Moudjahidines qu'il faut intervenir. Ilaq ass-agi, en tant que citoyen, nesɛa lḥeqq ad ɣ-d-inin, ad ɣ-d-fken les statistiques, i wakken ad nẓer acḥal n yimjuhad yellan. Acu les catégories? Est-ce que d lmusblin? Est-ce que d lmujahidin? Est-ce que c'est des, qqaren akken, c'est meɛṭubin lḥerb, les invalides de la guerre de libération? Est-ce que c'est les ayants droit? Acḥal i sen-ttaken i les ayants droit, acḥal i sen-ttaken i warraw n ccuhada, les pupilles de la nation, aya akk ilaq ad t-nẓer. Nesɛa lḥeqq, axaṭer d tadrimt-nneɣ, d tadrimt-nneɣ. Tayeḍ nniḍen, c'est dans une logique de transparence. Awufan, yal aseggas, d asenqes ara d-senqsen i tneɣlaft-agi, mačči d zzyada ara tzid, axaṭer neḥseb belli yal aseggas, ladɣa imjuhad ttimɣuren, ttfakan. Arraw-nsen déjà, tnah d Allah, ila akk tuǧǧal, tilawin n ccuhada, aṭas i iruḥen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi akk s ṛṛeḥma-nsen. Ur ilaq ara s yisem n tegrawla ad akren afarur n warraw n ccuhada neɣ n tuǧǧal d tlawin n ccuhada. D ayagi ur ilaq ara ad sen-nanef, axaṭer aɣer nsetḥi ad nehḍer ɣef ccɣel-agi, ɣef udossier-agi, i wakken ad ttakren deffir n ciṭuḥ-nni n tedrimt i d-ttaken i warraw n ccuhada. Axaṭer melmi ara twaliḍ les quelques 27 000 milliards qui sont destinés au ministère des Moudjahidines, nekk awufan ad ẓreɣ anda ttarran akk iṣurdiyen-agi. Awufan ad ẓreɣ anda ttarran iṣurdiyen-agi. Aṭas n tedrimt, u ilaq ass-agi, nekkni s Izzayriyen merra, s kra n wid teɛna temsalt, d lḥeqq-nneɣ, d iṣurdiyen-nneɣ, nekkni ad d-nini, mačči d aɣbel, ur nelli ara mgal aṣerref-agi ttṣerrifen ɣef tuǧǧal, ɣef warraw n ccuhada, ɣef les ayants droit, les invalides, rnan-t-id wigi akken ad iqerriyen-nneɣ, ala acenhwa, bac ad sxedmen taneɣlaft-agi i wakken ad ttarran iṣurdiyen ɣer ṭṭerf, ad ten-ttḍerrifen, neɣ ad ten-ttṣerrifen akken ur ilaq ara. Wagi d ayen ur nettwanqabel, ur nettwanqabel ara, jamais ad t-neqbel, yerna diɣ tayeḍ nniḍen, ur ilaq ara ad d-xelqen ayen umi qqaren une clientèle politique à entretenir sur le dos du ministère des Moudjahidines. Ala, déjà que l'exploitation politique de la mémoire est dangereuse, l'exploitation économique va être encore plus dangereuse. Ur ilaq ara ad sen-nanef ad ruḥen vers une deuxième forme d'exploitation. Ils ont manipulé politiquement, exploité politiquement la mémoire de la révolution, la révolution algérienne. Ur ilaq ara ass-agi, ça va devenir encore un fonds de commerce monétaire pour ces gens-là. Tanemmirt a Belqasem. Asteqsi d-iteddun, wi yufan ad d-tiniḍ keččini twalaḍ mliḥ asaḍuf-agi n tedrimt, ahat taneɣlaft n usegmi, acḥal i s-d-iṣaḥen, zik tettili dima, dima tneɣlaft n temḥaddit, ministère de l'éducation, ma tura wissen ma mazal kan teṭṭef amkan-nni, neɣ wi yufan ad nẓer acḥal i s-d-iṣaḥen, ma aṭas neɣ cwiya. Ala. La, la, melmi ara nexdem, lukan ad tent-id-nezwar akka ta ar ta, ad naf d ṣṣeḥ d nettat i d-yusan tis snat, 77 700 imelyaren n santim, 777 imelyaren n dinar. Ayagi, yeɛni, melmi ara nsiked akka, ad naf ixuṣ, awufan ad d-rnun aṭas uṣerref deg uḥric-agi n ttrebga. Ayɣer? Axaṭer ilaq ad neḥṣu belli déjà d aḥric yessexdamen aṭas, ama d ixeddamen, ama d lecyax, ama d ayen akk nniḍen. Tayeḍ nniḍen, ilaq ad neḥṣu belli ugar n 8 imelyan igerdan n tmurt n Lezzayer i yeqqaren. Ḥwaǧen akk ttawilat usiweḍ, transport, ḥwaǧen akk ttawilat tiktabin, ḥwaǧen akk, ilaq, imekwan anda ara ɣren, yerna ḥwaǧen diɣ ilaq ad ččen di lakulat, neɣ llan même wid yettḥwiǧin anda ara ṭṭsen, wid yettilin système d'internat. Melmi ara nwali tadrimt-agi yettuṣerrafen ɣef ttrebga, ad naf belli txuṣ, awufan ddula ad tessiweḍ ad d-ternu ciṭuḥ akkagi n tedrimt, i wakken ahat ad tsemmeḥ déjà i lecyax ad ssiwḍen ad sɣren di ttawilat igerrzen. Ahat ad sen-rnun di tjernaḍin-nsen, axaṭer ilaq ad nqader lecyax-agi i d-ittrebbin tisutiwin lɛali, i ten-ittsemmiḥen i wakken ad sɛun imal igerrzen. Tayeḍ nniḍen diɣ, ilaq ad neḥṣu belli ttrebga, l'éducation, d yiwen weḥric i d-isbanayen aswir unegmu n tmurt. C'est l'un des indicateurs du développement d'un pays. Donc, ma ur nessaweḍ ara ad s-nernu tadrimt ara isemḥen i uḥric-agi ad iger aqeddim ar zdat, cukkeɣ ad neqqim kan akka nella. Or que la plupart des spécialistes et l'élite, ama d wid ixeddmen tasertit, neɣ wid yellan di tesdawiyin, neɣ d les journalistes, mtafaqen akk, neɣ d imawlan n dderya, mtafaqen akk ad d-inin belli lakul n Lezzayer teḥfa, lakul n Lezzayer txuṣ, l'école algérienne est sinistrée, donc awufan ddula, ulamma ahat les réformes qualitatives mazal ur xuṣṣent ara, meɛna ula d tadrimt tettɛawan aṭas i wakken ad d-teg tabɣest i kra uɛeggal n twacult-agi n ttrebga, i wakken ad xedmen, ad wennɛen, u ad snernin, u ad sseftin aḥric-agi. Ur nezmir ara, Belqasem, ad nehder ɣef ministère de l'éducation bla ma ncudd annect-agi ɣer tmurt n Yiqbayliyen, est-ce que tamurt n Yiqbayliyen d ulaqrar ad tesɛu taneɣlaft usegmi-ines iman-is yiman. Axaṭer, a Belqasem, ad ncudd annect-agi ciṭṭaḥ ɣer tsertit, Nekkini, j'étais mal à l'aise, personnellement, en posant cette question, c'est comme si que nessutur deg udabu ur nelli d uẓrif, ad yernu ssuma n tneɣleft n usegmi, ad tqerreb bac akken ad ternu taɣara, la qualité, acku tmurt n Leqbayel, akken yebɣu la qualité-nni, ma yella mačči s tutlayt n tyemmat i nesɣaray, ixuṣ neɣ acemma kan. Donc, ihi, a wi yufan, kečč, ad nexdem am Lkibak, akken i tezga teqqar-aɣ-t-id, am Lkatalun, ad nesɣaray, comme tametti taqbaylit c'est une société distincte, ilaq ad tesɛu un budget, neɣ un gouvernement, neɣ un parlement-ines, i wakken ad tesɛu taneɣleft usegmi-ines, ay yesɣaren s tutlayt-is. Axaṭer tura, les peuples ur nesɣaray ara s tutlayt-nsen, ma akken ixuṣ. Neɣ akka, Belqasem? Wagi d ayen ibanen. Nekkini, imi kan i yi-d-tefkiḍ asteqsi-agi, bɣiɣ ad d-kemmleɣ kan ɣef teḥrict n tedrimt. Wamma d ṣṣeḥ, yeɛni, ilaq ad neḥṣu belli tamsalt-agi usegmi, l'éducation, teqqen les réformes politiques, c'est des réformes structurelles profondes i teḥwaǧ. C'est un fait, asegmi-agi, aḥric-agi usegmi, ilaq bnadem ad t-yerr deg yiwen usenfar ameqqran n lebni n tugdut, lakk n tugdut s wudem lɛali ara s-isemḥen i uḥric-agi ad yaẓ ar zdat. C'est l'insertion de l'éducation dans un projet républicain qui permettra à l'éducation de s'émanciper. Wamma, effectivement, j'imagine que l'éducation, du moins, sera plus pertinente pour nous si elle est insérée dans un cadre des régions, dans le cadre d'un système fédéral, neɣ des autonomies régionales. Neɣ, lmuhim, il y a aṭas n les options i yellan. Ur ẓriɣ ara anta ara d-yufraren azekka, mi tella kan yiwet n lḥaǧa, il est tout à fait normal que les systèmes d'éducation appliqués aux régions qui respectent les spécificités linguistiques, les spécificités culturelles, les spécificités historiques, seraient plus pertinents et seraient certainement meilleurs. Mais, nekk asmi i d-testeqsaḍ akken i bɣiɣ ad qqimeɣ kan deg uḥric-agi n tedrimt. Ilaq ad neḥṣu belli, même di rrabulat i d-tefka le Bureau international de l'éducation, neɣ l'UNESCO, melmi xeddmen akkagi ɣef uḥric-agi usegmi n tɣuri, qqaren-d belli ilaq ad ilin les programmes yettuɣaren adaptés à la réalité ttɛicin widak akken inelmaden, tagi d tamezwarut, c'est une première condition. Tis snat, ilaq ad yili un environnement institutionnel très dynamique et démocratique, ara isemḥen i yal yiwen ad ikcem, ad iruḥ ɣer tɣuri en toute liberté, avec tout ce que cela lui confère comme droit. Tayeḍ nniḍen diɣ d ttawilat, les moyens. Ilaq ad neḥṣu belli ulac lakul, ulac aɣerbaz, neɣ taɣuri, neɣ un système d'enseignement ibedden mebla ttawilat. Axaṭer ilaq ad neḥṣu belli, ayɣer i d-nniɣ akkagi, lecyax n tmurt n Lezzayer, deg mi ara tebduḍ deg uswir amecṭuḥ, niveau akk amecṭuḥ, di primaire, alamma d tasdawit, d nutni akk i d lecyax yettuxellaṣen ciṭuḥ di ddunit. Donc, d'un point de vue de la motivation, d'un point de vue de la valorisation, c'est tout à fait normal qu'aujourd'hui, on a la qualité qu'on a. Et puis, ilaq ad neḥṣu belli les dotations technologiques qui accompagnent l'ingénierie pédagogique, l'amélioration des prestations, ne sont pas à la ulac, ur nesɛi ara. Donc, même ass azekka, ayagi d-nniɣ akka ɣef tedrimt, nekk ḥsiɣ belli ass azekka, même dans le cadre d'un système fédéral, dans un système d'enseignement régional adapté, par exemple, à la Kabylie, je vais proposer la même chose. Je ferai en sorte que le système d'éducation, non, le secteur de l'éducation, ad yesɛu akk, ad yawi aṭas n tedrimt. Axaṭer nnan-as yiwwas i yiwen, ur ẓriɣ ama anwa le président, akken umi nnan, je pense c'est un président américain, umi nnan les républicains, nnan-as, bezzaf, aṭas n tedrimt i tettṣerrifeḍ ɣef uḥric n ttrebga. Ini-as, si l'éducation coûte très cher, essayez l'ignorance, elle est gratuite. Donc, je pense que ayen akk tedrimt nezmer ad tt-nesmir i uḥric-agi, mačči d lexṣara i yellan deg-s. Awufan ass-agi, ma nezmer, dderya-nneɣ, wid ara, tisutiwin ara d-nṛebbi, ad sent-nefk aṭas n ttawilat i wakken ad d-yali uswir-nneɣ aṭas, awufan ad t-nexdem. Ilaq ad teḥṣuḍ belli dɣa, deg mi d-yebda, tekcem-d l'instrumentalisation religieuse de l'école à partir des années 80, aswir Izzayriyen di les mathématiques meqqer mliḥ, gar 112 n tmura neɣ 114 n tmura i d-klasin ɣef les mathématiques, Lezzayer tella deg umḍiq aneggaru. C'est-à-dire que les systèmes d'enseignement, ayɣer? Parce que on n'a pas formé, on n'a pas les moyens, on n'a pas mis les moyens pour améliorer l'enseignement technique et améliorer l'enseignement dans les sciences exactes. Ayagi axaṭer ur nessaweḍ ara ad d-nheggi ttawilat ilaqen i wakken l'enseignement-agi ay akken yeshel ad tesɣareḍ les langues, ur teḥwaǧeḍ ara aṭas les moyens, mais quand tu es dans les sciences techniques, tu as besoin quand même de mobilisation technique, technologique, donc financière très importante. Ayagi ur t-nexdim ara. Mais je tiens à préciser que fondamentalement, le succès de l'éducation, la qualité de l'éducation tient à la qualité des réformes, notamment idéologiques, qui doivent accompagner ce secteur. Je suis certainement convaincu. Moi, je suis convaincu qu'un système d'enseignement inscrit dans un projet démocratique, dans un projet républicain, va donner des meilleurs résultats qu'un système d'enseignement inséré dans un système rétrograde et dans une pensée rétrograde telle que nous avons actuellement. Voilà. Ilha mi d-tesfehmeḍ, a Belqasem, c'est important, tenniḍ belli iswi n tedwilt-agi, wakken ad neskasi kan asaḍuf-agi n tedrimt n udabu-agi azzayri i d-yeffɣen aseggas-a, mačči d ayen ad nefk l'analyse-nneɣ ma yelha neɣ diri-t. Donc, ilha mi d-tenniḍ akkagi, ihi wagi d iswi n tedwilt-agi, nruḥ nessawel-as i umusnaw-agi d temsal n tadamsa, i wakken ad d-yemmeslay ɣef acu d-yeffɣen deg usaḍuf-agi n tedrimt n useggas-a di Lezzayer. Akka i d-tusa taggara, ad k-ǧǧeɣ kan, a Belqasem, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Neɣ ma yella wa twalaḍ, yella wayen ilaq ad d-nemmeslayeḍ, ad d-nemmeslayeḍ fell-as. Ad iniɣ tanemmirt i TK5, tanemmirt i keččini a Racid, imi txeddmeḍ yiwen n leqdic d lɛali, i ɣ-isemḥen ass-agi ad d-nefk isallen s teqbaylit i Yiqbayliyen, ixuṣṣ-aɣ wayagi, lḥemdullah tella TK5. Tayeḍ nniḍen, ilaq ad neḥṣu belli tamurt i tt-ibennun d arraw-is. Je pense que lukan, yeɛni, ad tettwager tmuɣli ar kra yellan di tmura n berra, ar kra n wid akkagi ifazen, i wakken ad ten-id-nawi, ulamma nxuṣṣ di tedrimt, ur nxuṣṣ ara deg yergazen. D ayagi ahat i s-iruḥen dagi, i s-icceḍ leḥsab i tmurt n Lezzayer, armi tewweḍ ar wanda tella ass-agi, di yal tamaḍt di ddunit. Llan Izzayriyen yesɛan aswir d lɛali, i yesɛan ahat tamusni yugaren ayen izemren ad d-qḍun iṣurdiyen. Awufan ad sen-yuɣal leqder akk i wigi, ay anda ma llan, i wakken ass azekka, ahat, ulamma ur ten-tɛuzz ara Lezzayer deg wayen iɛeddan, ad sen-tefk amḍiq i wakken d nutni ara iɛuzzen tamurt-nsen. Tanemmirt a Racid, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i kečč, Ali, Mass Belqasem Buxuruf, ad d-smektiɣ d aselmad n tadamsa di tesdawit Mulud At Mɛemmer di Tizi Uzzu. Sya nemlil d udmawen nniḍen, d yiḥricen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.